Ers miloedd o flynyddoedd mae'r sêr a'r planedau wedi cyffroi a rhyfeddu dynoliaeth. Ac yn ddiweddar, teg i dweud bod yna dipyn o sôn yn y newyddion wedi bod am y gofod. O India yn glanio ar y lleiad fis diwetha, i Elon Musk, y biliwnydd o America'n lansio'i rocedi, i Ogledd Korea yn ceisio lansio lloeren ysbio gan fethu dwywaith yn ei ymdrechion, i NASA yn sôn am frodolaeth bosib UFOs, aliens. Os mae yna bethau sydd allan gallu codi ofn, ond sydd hefyd yn ddiddorol dros ben. Ond a yw Cymru eriod i bod yn rhan o gyffro gwyddonol yn y gofod? Wel, ydyn. Mae yna Gymru ar hyd y flynyddau wedi anelu am y sêr. Fel David Williams, y dyn gofod a aeth yno yn 1998 a 2007. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn. Fe oedd y person cyntaf i siarad Cymraeg yno. Ac ar ei ymweliadau, fe aeth a darnau o Gymru gyda fe hefyd, gan gynnwys cap rygbi Sir Gareth Edwards a Mr Urdd. Tecwyn Roberts o Ynys Môn fi'n rhan o reoli llongau gofod yn y 60au. A Joe Tanner, yn Americanwr roedd ganddo i'w wreiddiau'n ddwfn yng Ngheredigion, fe oedd y cyntaf i fynd â banner y ddau goch yno. A boed yn ymchwil gan brifysgolion neu waith i gynhyrchu peiriannau gofod, mae Cymru wedi chwarae i ran. Ac yn Wrecsam, yn waith gan weinyddiaeth ofod Pryden i ysbrydoli'r genhedlaeth nesaf o Gymru ifanc i fentro i'r gofod. Mae fel petai na roced enfawr di glanio fan hyn yng nghanol dinas Wrecsam heddi. Edrychwch arni, mae'n anferth dros 72 sodfed. Ydy, mae'n dipyn o beth. A'r nod heddi yw i ysbrydoli'r genhedlaeth ifanc i anelu am y sêr. Pwy a wir felly? Efallai bydd Cymro neu Gymraes ifanc arall yn mentro i'r gofod eto rhyw ddydd.